Ti ho tabang Pathen thu a kimang thei dinga, hinkho damna eipeu Pa Pathen thangvahna eipeuvin. Suna hung lou, tuni lha hung thah, i um diu ba ham. Tun sunin kahung pon, tun lha kahung hei, ti sisin khatvei khut gadom ta diu te Pakai minin. Oh, atamjo hi kit tauve. Hei a chu hilchetna neo khat umlou le, i boi diu. Katahsan jeh uva chu neocha hilchetna khat nei nom u hin. Hetchen lou a, hilai a hung jia nunglhun teng le thu ahilou lou a, i kinungle pau khu, ipi ham, Pathen thu machal sah hilouvin, asunoh pha in i pang jiuvin na. Hunga, i hunga le hoitah in, lunggil tah in taona pumin, athu hetchen ding gu in pan ana la soh kei utin, nungah gollhang khangthah ho jong. Ipi ham thanop man mei mei ham khat na gel pou te. Chulai a hi, eltol ham ipi ham khat thanop jeh a i hung khah diu chu tijat nom i sauvin. Hichu hilou ding ahi. Adeh din i phat ho le i boina ho, tutu i dinmun ho hi. Thil dang phat dang a kimanchahna ho toh kibang lou hel ahi ti tuni lha tha hetsau jongle tepna kanei hin tin. Ajou in jong hilchetna neo khat lamkai khat anei tauvin. Tu kah lah hichan thuphon umlou nunga hi janlhah a kidang tah a Pakai lhagao vilna ana um ahin. Hitichun atahsan kou dinga lom lamkai jat ham khat Pastor Reverend ho jaona ana kikouvin. Pathen thuphon chu tunia hi pung 2 chan chance eipeh uva. Kilhen ding. Kilhen ding point ni eipeh u ahin. Tuchung gal hi kakouna nahiuvin gal ahipoi. Kakouna nahiuvin, ahivangin kakouna ho hi natahsan thei pouvin. Hichan gei gal kahin dinpi uva, nagal u kadoupi jong nahethouvin, ahivangin kakouna ho hi iman nagel pouvin, totnopna nanei gam tauve ti ahin. Pakai lhagao thuphon chun. Hia chu ahung ho koma chu katia thupi ana nei kit na. Janlhah a chu imu theilou jeh a hi jan pung 2, pung 3 langa hi hung sese kakikhen u ahin. Hia chu athu hung ja sese imu thei talou, imut ji kihe talou hin, ajeh chu tunia hi isuhpel khah uva, Pathen lhagao ikisuhnu khah uva, inung ngat khah uva le nagal u hi nahon nakidou diu ahitai ti ahi. Tuchan kahin doupi nahiuvin, tuchan kahin puihoi nahiuvin, atin, ati ma bang gave leu chun tuchan igal u hi Pathen jal a jangkhai tah ahi. Hia chu aman eihin dalhah khah uva le, nangma hon nagal u nahin kidou ding ahi ti lai pa hi kingai ngam lou ahin na. Tale Pathen in eidalhah diu hi koimacha kinom lou ahin. Hichun nakilhen diu ahi. Gam a ding bouvin, nalung u, nalhou u, nathao naseng uvin. Gam bou naboipi uvin, kakouna pa hi nahethem thei tapouvin, nasang thei pouvin, totnopna nanei gam tauvin. Hijeh a chu, tunia hi gam nakilhen diu ham, keima joh nakilhen diu ham, tia hiche option ni hi ahung pe ahi. Hiche kilhen dinga chu tuni chance ipeuvin, Pathen jal in tusun in mi tampi ihung khom uvin, haosa upa, haolhacha, star le nam lamkai, chule mipi ho jong hung thei chan nam ngailutna jal a hung khom uvin ajapha chan. Sun in Pathen Lhagao Theng sun a, hiche lai a thuphon chu, thu eiphonpeh u chu, Pathen Lhagao amatah hung ahi e, ti hi amasatah a ihet diuva kahin sei ahi. Chule amaho tu chunga hilai mun a, inam u, kakou ahi tia thu hung phong pen hi adang hilouvin, Pathen Lhagao ahi e, ti hi amasapen a ihet diuvin, tipna le hetsahna kahin nei hintin. Pathen Lhagao chun inam u amanthai ding hi a-it jeh a, Pathen Lhagao in ikou uva ihung vil nau ahi. Chuteng le ipi jeh a kavantil gilou ho ati sun in, tuni lhah teng le hin, vantil gilou ho, kavantil gilou ho chu kei sem ahi. Thil jouse kei sem ahi, abona kathu a nung dinga kasem ahi ati. Ajeh tu chunga kavantil gilou ho, kahin jah a le nalung u aboi jin, ajat jat in nakinel uvin, nakidem uvin, kathu ho hi totnopna le kei dehna in namang gam tauve. Nahet khel jiu hijeh a chu, hiche vantil gilou ho jong hi kei thunoiya um ahin, tu chunga hi amaho jong hi kahin manchah ahi, kahin manchahna jeh ho chu tuni lhah le hin amaho tah hung kiphong ding ahi, ti chu sun a thupi anei ahi. Hiche chu koi tabang ave nom le ahechen nom ho jouse nahung thei u ahi, tia chu sun a thupi anei a chu, sun a Pathen Lhagao vin, nilhah le vantil gilou kajah ho kahin sol ding ahi ti chu. Kahin sol dingin, Hiche hetchetna munom ho jouse chu nahung thei u ahi tile, Pathen jal in mi hijat ahet nom amu nom ihung tauvin. Ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tale ihet khen diu chu, ahin sol hi i Pathen u ahi ti pa hi nahet diu ahi. Chutah le hiche lai muna hi thilha leng ho, ahilou le vantil gilou ho, tua Koubru leng iti ho chun, amaho hin inam u ahung vil a, amaho hin inam vang dinga thil ahung sei a, ahilou le thu ihung mo, amahon iphatna diu gal ahung dou a, amahon ihung kou hilou ahi. Pathen in ihung kou nau ahi. Ajeh chu Pathen in amaho hi ipi ti ahin manchah jou teng le, hilchetna chu amaho tah in ahin kinei ding tin jongle, hichea chu ipi lhagao ham natong ti pen chu aboi in aum khah uva le, iboina lou diuva hilchetna kahin nei masat ahi. Ajou le akicha jong nanom thei u. Ajou le kaga che in thilha ho ahi, Koubru pa ahi, thilha leng pa ahi, ahou ve, achuti a kati nana ti kit diu ahi, achu hilchetna kahin nei. Tua hung hi, anung langa hon hoitah in ngai vo, tua hung ding hi, thilha leng ho, Pathen chun ka vantil gilou ho ahi tin na, vantil gilou ho chu kahin sol e, tu chunga hi, amaho kiphon dungjui a jou jongle sei nauvin tin, keiho kapan uva le nangho langa kapan lou ding ahi tiu chu. Na galmi teu langa kapan ding ahi ti chu. Ipi jeh ham tile amaho dinga a Pathen u kahi ti chu. A Pathen u amahon eihou u ahi, amaho Pathen kahin, keiho amaho langa pang ding kahin. Ahivanga, hiche amaho langa kapan diu chu, amaho langa kapan ngeingei uva le hiche lai dung jong hi sotna najam diu, vutvai suh ding tai ti chu. Hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a chu pang thei lou dinga eihen tom u ahi ti ahi. Pathen dihtah, Pathen hingjing hatchungnung, Pathen dihtah nakihou khah u hi, mi vangpha, nam vangpha nahiuve, ati ahin. Kipah ute, Pathen hingjing dihtah ihou khah jeh uvin. Hiche ihou u, i Pathen u hingjing dihtah hatchungnung i Pathen u chun, hiche i galmi ten ahou ho, a Pathen ho chu ahen tum ahitai. Ihet them thei uva. Hiche ahen ho chu, tunia hi na atohsah ham, ipi jeh a ahen ham ti ho hi, thil tampi ho dinga thilpha bolpa hi, ahethem lou inam sung uva tampi aum tan, kinelbou tamna soh tan, abang lai hung hung chu thilha houvin agel tan. Hia chu tuni lai hi hilchetna amaho tah nei dinga, Pathen in amaho tah ahin sol ahi ti pa chu, ana hethem lou ho hilchetna kahin nei ahi. Ihethem theina uva mo? Chulai kah chu aboi um uva le ikidoh jing thei u ahi na. Boi sasa a, lungnoh phah a, hethem lou a, i Pathen ho anoh phah sanga chu, chulai chu kahechen poi ti ama le ikidoh jing thei u ahi. Suna ihung vil u chu Pathen lhagao ama tah ahi, nilhah le vantil gilou kajah ho kahin sol ding ahi, ati ho chu tua hi ahin sol ahi. Ahin sol tua hung kiphong ding hi, thilha leng ho, i galmi ten ahou ho chu ahi. Hiche vela kahin sei kit hin tin, ipi jeh a hung kisol hiu ham, itobang bang hiu ham ti chu amaho kamchang tah a kiphonna kona tah ina ngailhah diu ahi. Ihethem theinau chu na. Kipa um e. Hita hi ikidoh chil chet chet uva, ikihilchen chet chet lou le thu anoh phah tan na, aboi tan. Abang khat chu lai hung le hethem sel dan a um e, anung lhun phat le. Akhuti, akhati tia sei chavei jong um kit ahi. Hiche lai kah chu kahethem thei tai, kaboi tapoi ti sei jeng khutdom kit ute. Lungnoh phah um behseh jeng na. Akhuti le. Ihethem thei soh keiu tina hi sela na. Hung thei tam. Ha? Oh, henge le. Ina mo kichat lou diu, tu suna hung ho chun thil ihetchen be diu ahin, ajeh chu Pathen hin eiho hi acha a, angailut, athilsem lah a chungnungpen a kasem nahi tiuvin na. Eitiuvin. Hia chu kacha uma naum uva, kathupeh banga naum tengule, hiche vantil gilou ho, lhagao buh ho, Satan ho, amaho hin nangho thunoiya dei bouve ti chu. Tunia ikichat uva, amaho thu chua, amaho noi dan a i um pau hi, Pathen cha ihi lam u, Pathen cha hina banga i um thei lou jeh u ahi. Suna hung sa sese chu, khatvei het nom a um in khatvei khut ga dam ta diu ti suna hung sa sese. Oh, akeh keh hi di dan u hi na, hinge kipa me. Paitan thu ana ngai u te. Akichat a um uve ti. Keiman kahe e, akicha louna um uve ti e. Akicha na um u ham, ana kicha hih vo, Pathen chate ahiuve. Abonchauvin kahe soh kei e. Tuni kana khut a, na Pathen insung na koma kahinau kasei ding insung. Tunin kanop kada kibanga na Pathen vin kahinau kiphong dinga nangho koma insol u ahi ti. Pathen thangvah in um hen. Na Pathen uvin, na Pathen uvin insol u ahi ti chu. Hoitah in na ngai u te. Keiho din ima nahi pouve. Keiho din ima nahi pouve ti. Ima, keiho eiho te, ima kham nahi pouve. Keiho eiho te toh te dingin nangho ima kham nahi pouve ti. Ai, kanop ta. Na Pathen in nangho nampi kapanpi dinga kanop kada insol e. Kanop kada uva na Pathen uvin insol u ahi. Ati e. Panpi dinga. Nangho panpi dinga. Kanop kada uva na Pathen uvin nangho lang joh a panpi dinga insol u ahi ati e. Na Pathen uvin eihen jing e ati e. Hallelujah. Che Pathen in ahen dan u ahi. Hallelujah. Nei lham in. Jesu min in, hiche kihen ho Jesu min in kan lham uve. Hallelujah. Hitia chu i Pathen min ahen ahi, Jesu min a, Jesu min a kilham. Hallelujah. Akihen dan u jong in vetsah tau chu na. Atahsan lou a, hung ve lha meimei a, hung jong na um ve tikit nei. Mi thum aume. Atahsan lou a ve lha meimei a hung mi thum aume ti e. Nin khoisah uvin. Mi thum aume. Hin sol uvin. Nei thamsah uvin. Atahsan lou aume. Nei hung thamsah uvin ati e. Koi tabang atahsan lou hiche hi. Bol thu. Hin sol uvin ti e. Na tahsan lou va le nang patip thei u tina ahi. Um am, ahung tham ngam, ahung tham, ahung patip nom. Hiche hi ka tahsan poi jou ahi. Ti aum a le, mi thum tabang aume tin, nei hung thamsah uvin ati. Nahung tham thei u ahi. Akicha uve. Hung tham ngam lou na. Akicha uvin ahivangin atahsan dih pouve ti kit e. Hin sol uvin. Akicha val uve. Tahsan lou ahivang kicha kit un a. Keiman kahe. Atahsan thei pouvin ahivang kicha uve ti kit in. Henge. Amaho thu ahitan, atahsan lou ho jong. Ahung u ngai ji. Nahung u ngai di dan ahi, atahsan lou ho chu. Kahe ti hin. Ihung, chulanga ihung jing thei u hi. Katahsan poi ti um le hung thong thei hi chulanga. Hung patep thei tina hi. Mi ni kisel doh ve. Akisel doh ume ti ahi kit ne. Mi khat le ni atahsan lou um jongle ipi. Chuti tahtah. Ipi jeh a chulai muna ka Pathen uvin nahung hen hon ti ho jong kahet nom uve. Ahung u ngai e. Mi khat pa hung ngai e. Alungthim a pang e. Kamu e. Alungthim a pang chah khe khat um dan ahi e. Ahung ngai e ti e. Nahung thei ding ham? Atahsan thei lou. Katahsan poi. Alungthim a pang chah khe. Ahung ngai e ti. Akicha val e, kisel mang e. Kamu e. Akicha val e, nakisel mang e, kamu e ti e. Kamu e. Kakou ding ahi. Kakou thei ahi ti. Ai. Alungthim a kichatna najou tai. Akichatna chu atahsanna ahitai. Akichat thei a le chun atahsan tina ahi ati. Atahsan lou le chun kicha lou ding tina ahi ana. Akichat thei a le chun atahsan tina ahi ati. Hello ham. Akhuti le, ipi jeh a chulai muna ka Pathen uvin nahen ham ti ho jong kahet nom u ahi. Hiche ho kicheh tah in neiseipeh uvin lang khuti lou le, aboi ahethem lou tampi kaum uvin. Khat pa pang e. Atahsan lou pa chu. Mi khat pa chu atahsan lou chu apang e. Alungthim a pang. Hin thamsah uvin. Alungthim a pang a katahsan thei poi ti pa chu. Ihung thamsah uvin ati. In thamsah uvin, chulanga hin najon doh diu ahi ati. In thamsah uvin. Hung ngam lou chula. Hung doh lou pi hem e. Lai najon doh diu ahi. Khohe lou a lhu ding. Ham. Boi ding. In pha masanga lhu ding ahi. Apha ama lhu ding ahi ti hi. Apha masanga lhu ding, na jon doh tho diu ahi chulanga kho ti hi. Ahung ngam lou le, chuti tah tah. Ahung ngam lou chu tahsan tina hilou ding ham. Na hou hou simsen lou natin, chulai muna keiho mukham lou natin, keiho lah a pentah a, hichan geiya nahung kihen u hi, ipi jeh a chulai muna nahung kihen u ham ti ho hi. Akisel mang tai. Akicha vale. Kicha kisel mang kit dan ahi ti. Tunia mi tampi ka nam sunga boina hi, thilha leng ho, ahilou le, hung lou pi la, hung ngam lou pi me. Ahung u le, alhu kituh ding ahi. Inge ahung ngam lou ahitai. Akicha tai. Akichat thei le tahsan mama tina hilou ding ham. Oi. Ka gam a nei sol ta. Ka gam a nei sol tauvin. Lai a ka um nom poi. Lai muna. Nangho koma kineosah ka um nom poi. Chulai muna nangho koma kineosah ka um nom poi. Ka gam a nei sol tauvin. Kei jong gamsong le gamsagi a leng vaipo khat kahi. Kei jong gamsong le gamsagi a leng vaipo khat kahi. Nangho neocha, nangho mite koma ka um nom poi. Chulai nangho neocha themcha mite koma ka um nom poi. Nei sol tauvin. Nei sol tauvin. Kei jong ka che nom tai. Che tange. Hiche chu ka Pathen u khut a um nahiuvin. Keihon imacha thaneina ka nei pouvin. Pathen thusah dungjuia na um u ngai ahi. Nanghon thu neipeh u le ka che thei. Nanghon thu neipeh u le ka che thei ahi. Hiche chu Pathen in aphal aphal lou chu Pathen khut a um ahi. Pathen in um in ati tah a na um diu ahi. Keiho hina hile nangho koma hung pong. Keiho hina hile nangho koma hung ponge. Dinga simkham jong nahi pouve. Eiho ho dinga simkham jong nahi pouve. Ka umna muna leng khat kahi. Kei jong ka umna muna leng khat kahi. Ka mite hon. Ka mite hon. Eiho hon. Daniel simsen lou ahiuve. Nangho lai muna ka um hi, ka um nom poi, ka che nom tai. Nei sol tauvin. Nei sol tauvin. Ka Pathen uvin nahen u ahin. Hoi. Vantil khat ahung e. Vantil khat ahung e ti. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Asei. Houbung nang ahi diu ati. Amaho sei houbung nang ahi diu ati. Amaho sei houbung nang ahi diu ahi ati. Vantil in. Koi sei? Nangho koma. hi bou ve. Keiho thu bou a chon dinga na Pathen min in pehdoh ahi bou ve. Hallelujah. Chia, chia. Noi, noi. Ima nei bou. Kei ding ima nei bou. Pathen man tin. Ei hen chia. Pot thei lou kei bou ve. Oh, Pathen thangvah in um hen lang. Keiho dingin ima nahi bou ve. Pathen vantil in ei hen jeh uva chat thei louva um kahi bou ve tiu hi. Amaho khat hi, keiho jouse sangin ahahsa. Pathen vantil khat hi keiho jouse sanga hat jo ahi ati e. Pathen thangvah in um hen. Keiho chunga tha nei ve. Oh, keiho chunga tha nei ve ti hi. Amen. Keiho, amaho chunga tha kanei bou. Keihon amaho chunga tha kanei bou ve. Na Pathen u, tei banga na um uva. Alunga na chon diu le, nangho chunga jong tha kanei bou ve. Na Pathen dei banga na chon uva na um teng ule, nangho chunga jong tha kanei bou ve ti hi. Hallelujah. Ipi jeh a Satan in kichepna inei thei u ham tile, Pathen cha, Pathen dei banga ichon lou teng ule, ichung uva tha nei tina ahi. Ajeh chu, nangho, vantil ho hi, nangho achate vengthut dinga Pathen in ahin sol ji bou ve. Oh, ajeh chu Pathen in nangho achate vengtup dinga avantil ho nahin solpeh jiu ahi bou ve ti hi. Nangho hina hile. Ka dalha ding ahi ta. Nangho hina hile. Keiho dingin ima nei bou ve. Ka dalha ding ahi ta. Nangho hina hile ka dalha ding ahi ta ve, kei a dingin imacha nei bou ve ti hi. Pathen vantil in eihen jeh uva, che thei lou, chat thei lou kahi ve ti hi. Ipi jeh a Pathen vantil in chulai muna nahen u ham ti jong kahet nom ve. Keiho, na gam pumpi uva vaipo teni. Na gam pumpi uva vaipo pa. Tanina chu keima pe bou ve. Hiche ho chu. Ama. Nangho phal le, nangho, naman tah ding u chu, na Pathen in aphal lou jeh a, keiho, a Pathen u, keiho, eihen tom uva, na Pathen u, chat thei louva, nangho langa pang dinga, in sol ahi bou ve. Kija thei mo? Nungla ho chan ja lou pi na. Keiho hina hile hung pouvinge. Na gam pumpi uva vaipo lenpen pa jong keiman thaneina kapeh ahi bou ve ti chu. Hijeh a chu kei amaho langa kapan a le, Ni ni jong nadin lou diu ahi ti. Ni ni jong ding pouvin ati. Na dalha uva, na jam cheh na diu mun. Na kah na diu mun ahi bou. Chule adung jong hi na jam cheh uva, na kah na ding mun ahi bou ve ati. Thisan u achup na ding mun ahi bou. Na thisan u achup na ding mun ahi bou ve ati. Hichu na Pathen ahi jeh a. Na gam pumpi a, vaipo pa thaneina ho jouse alahpeh a, nangho koma akoi tai. Amen. Hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a, athaneina jouse chu alahpeh a, nangho chung joh a akoi ahitai ti. Hallelujah. Keihon tha kanei tapouve. Keihon tha kanei tapouve. Ajeh chu. Van, Pathen vantil ho eingah jing uve. Keihon tha kanei tapouve, ajeh chu. Keiho sanga hat jo Pathen vantil hon eingah jing uve ti. Hallelujah. Thaneina ka nei pou. Thaneina ka nei pouve. Keiho kabolna jong ka kidinte pi thei pouve. Amaho khat toh keiho kabon vang ka kidinte thei pouve ti. Khat jong keiho bon te ding ahi poi. Oh, amaho khat jong keiho toh te ding ahi poi. Mi vangpha nahi ve ti. Ipi jeh ham? Tuni, na Pathen, keiho dinga jong Pathen ahi. Amen. Tunia na Pathen hi keiho dinga jong Pathen ahi ti. Hallelujah. Avantil khat toh jong keiho bon ka kidinte pi thei pouve. Avantil khat toh jong ka kidinte thei pouve. Keihon tha ka nei pouve. Na galmi teu akigong nalai e ti. Amaho langa pang u leng. Ahivanga tunin amahon eiholmo tauve ti e, Pathen thangvahna hen. Amaho langa pang u leng ni ni jong ding pouvin nate ti e. Chulai mun jong hi na thisan u lonna ding mun ahi pouve ti e. Oh, chi katohgon ho chu na Pathen uvin ahet phat na, avantil khat in eihung hen toma nangho koma eihung koi ahi ti e, Pathen thangvahna hen. Tua chu ipi jeh a Pathen in ahin hen tom ham ti chu ajeh chu ihet tau chu na. Pang thei lou dinga, chat thei lou dinga Pathen in avantil ho ahen tomsah ahi. Mi vangpha nahi ve. Nahou Pathen u hi. Vannoi leiset bou hilouvin. Keiho dinga jong Pathen ahi. Amen. Oh. Pathen chate nachan diu gou khu ka eng u ase ati. Alopi vale. Pathen in nachan diu gou lo ding napeh u khu keiho ka eng u ase. Hia chu thina muna kilhonpi dinga keiho hi ka eng u ase ahi ti ahi. Thina muna kilhonpi ding kati nahi ve ti ahi. Nangho sangin, keihon, keiman van mun hi anop dan nangho sangin kahe jo e ti ahi. Ajeh chu, van muna khu, keima jong, loupi tah a, Pathen in eina sem ahi bouve. Hiche mun khu kadalhah phat in, keiho hiche leiset hi van mun la kachang tapouvin, hiche leiset hi thunei a, lah a, Pathen chate ho suhmanga, thina muna keiho toh lutpi ding ti chu keiho gon thupi pen ahitai. Hiche jeh chun keiho hiche leiset a jong hi thuneina kanei u ahi. Ahi. Ahin, Pathen lungdei a chon ho, Pathen chate ho chungin ima kabol thei pouve. Amaho khu amaho khu kakipalsah nom dehset uve. Ahin, Pathen vantil in aven jeh uvin, keihon ima tha kanei pouve. Ima kabol thei pouve. Pathen dei banga chon ho chunga tha kanei pouve ti hi kimelchih ute. Amaho khu akipal lhuhsah ding ho kathanopna pen u ahi ti kit in. Ahivangin Pakai Pathen vantil in aven jeh uvin ima kalo thei pouve ti ahi. Keihon nangho chunga cha uma naum teng uleh tha kanei pouve, thu jong kanei pouve. Ajeh chu Chungnungpen Pathen, na Pathen u hi keiho dinga jong Pathen ahi. Hiche jeh chun achate nangho acha banga naum teng uleh keihon nachung uva thunei ding na Pathen un eiphal pouve. Mi vangpha nahiuve. Vanmun nachan diu mi vangpha nahiuve. Pathen hingjing dihtah nakihou khah u mi vangpha nahiuve. Ajeh chu vanmun jong nachan diu, vanmuna Pathen goulu ding nangho nahiuve ti ahi. Hijeh chun Pathen cha uma naum teng uleh keihon nachung uva tha ima kanei thei pouve ti ahi. Ka galmite ho le chan gei kigotna neiu ham o, kahet thei diu ham. Na Pathen min in seisah ahi. Hiche lai muna um ho, atahsan ho, mi vangpha nahiuve. Vanmun lo ding nahiuve. Nangho chungin keiman tha kanei poi. Ajeh chu nangho cha nahiuvin, keiho avantil sol le a, jen le a pang kahi bouve. Nangho cha nahiuvin, keiho hi avantil ho, ajan le apang ho kahi bouve. Alim lai lai na bel jing u hite. Na galmi teu. Ahung kon uve. Hoilanga. Na galmi teu hung kon uve. Hung tam kon u ham. Atam uve. Kichuipi ti ding na. Boi thei ding ham. Amaho sangin. Na Pathen u. Vantil ho atam joi. Hallelujah. Na galmi teu tampi hung kon e. Ahivangin nangho veng dingin na Pathen un amaho sanga tamjo vantil ho nakoipeh nauve ti e, Pathen thangvah na. Suboi ding ago jing uve. Akijum hantho uve. Thangtom a hung kon ji ahi bouve. Ahin, alhun teng uleh, agel u toh bang louvin, akinungle ji tauve. Amen. Hiche khu, na Pathen vantil in aumpina photchenna ahi. Hallelujah. Na gam pumpi uva vaipopa kasuhjum ahi. Keiho bol ahi. Angah lou le, hiche sanga jumna, khoh jo, sang jo, ato kit ding ahi. Na nampiu, na mite ho, kitha dan le abol dan chung uva na Pathen u alunglhai poi. Hiche jeh chun keiho akineppiu a Pathen ho, keiho mama na Pathen un eimanchah uva, nangho khut a jong hilouva, amaho khut tah a ajumna diu le vannoi hetna sapset achanna diuva keiho eijah uva, totthangna anei pat tauva, kakaidoh a, amaho jumna ding chu amaho khut tah a kalahdoh ahi. Keima bol ahibouve. Nangho bol ahipoi. Khatcha nahepha pouve. Keiman kahe. Keima bol ahibouve. Nangho khut a nabol u hile, hichan a hi imacha boldoh pouvin nati. Nathemna thu jong naseidoh ngam pouve. Sei jong naseidoh chen thei pouve. Hiche jeh chun nangho khut a kon hilouvin, keiman amaho khut tah a kakaidoh a, amaho jumna dingin vannoi in Ahet dingin kakaidoh a, amaho khut tah a kasuhjum ahi. Keima bol ahi. Hiche bana hi, angah lou le, hiche sanga, sangjo a, ajum nau le, amolpho nau, angah jing e. Abol jouse uva, kipal uva, lhutei diu ahi. Ajeh chu, keiho, amaho lama kapanpi thei tapouve. Keiho panpi thei a, keiho panpi theina tha kanei tapouve. Ajeh chu, na Pathen un, nangho langa pang dinga eihen tuma, einkoi ahitai. Keihon thaneina kanei tapouve. Mi vangpha nahiuve. Keiho pang uleng, tuchan a hi, chulai muna jong hi, khatcha um tapouvin nate. Nagalmi teu nopchetna ding mun ahi tapouve. Nathisan u lonna ding, eltol a anuina diu mun ahi bouve. Hiche chu na Pathen un ahet jeh in, keiho hi nahile nangho langa pang pouvinge. Hiche chu na Pathen min ahet jeh a, kanop kadao kibanga eihen tom uva nangho lang joh a pang dinga einsol u ahitai ti e. Nangho nakinel boi uve. Hiche thil hi soh thei ding ham? In, keiho jong hi na Pathen u toh kidinte thei dinga neigel uve. Keiho hi kahipouve. Na Pathen diuvin akhutsoh, athilsem, vantil gilou kahibouve. Ama toh, na Pathen u toh kidintepi theina ding tha neokhat jong kanei pouve. Ajeh chu, keiho chunga ijakai a thanei ahibouve. Keiho vanmuna kona kinolha ho, hung kinolha, kan kinolha u. Kahung kinolha ni uva jong chu, na Pathen un keiho dinga jong Pathen ahibouve. Ama toh kidintepi a thilsem imacha aumpoi. Ajeh chu, keiho vantil gilou ho jeng jong achunga amai jong kave ngam pouve. Avah jong kave ngam pouve. Ajeh chu, Pathen chu keiho jong eisempau Pathen ahibouve. Hiche nia vanmun kachan diu jong, kachan lou diu jong kakihet tauve. Leiset kachan diu jong, kakinolhah diu jong kahe masa tauve. Hichea einnolha ho chu Na Pathen u ahipoi. Na Pathen u toh kidintepi thei kahipoi. Avantil. Thahat. Galhang. Michael vantil in. Nolha ahibouve. In nolha ahibouve. Na Pathen u. Keiho dinga jong Pathen ahi. Thilsem jouse ama kon lou umpoi. Ama sem lou ima umpoi. Thilsem ama kon lou chu ima sem aumpoi. Pathen chate nahiuve. Pathen chate nahiuve. Mi vangpha nahiuve. Pathen. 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 Henge. Thilsem ima Pathen anga ding ngam koima aumpoi. Imacha jong aumpoi. Ajeh chu Pathen chu Pathen ahi. Ahin nangho mi vangpha nahiuve. Pathen chate nahitauve. Nge kakipah uve. Keihon vannoi leiset jong hi, keihon jong kadeipouve. Chulai mun bouva mun kanei jeh a bou kanop kadao va um kahi bouve. Keihon hiche vannoi hi, thil ho hi, sum le pai, hausat nopna, nei nopna ho hi, hiche ho hi mangcha a nangho toh, nalhagao u toh lhehna ding thilgon hiche hi, keiho thilgon lah a kamanchah u asangpen ahi. Ajeh chu keiho dinga jong hiche leiset thil ho hi aphachom poi. Keihon van mun nachan diu chu ka engset jiuvin, nangho hiche leiset thil a hi, amang thei thil a hi kalhep uva, Pathen cha nahinauva kona, Pathen cha nahinauva kona puimang ding kagot jiu ahibouve. Hichu kamanchah thil ho chu, hiche leiset thil ho hi, khatna, sum, nina, kiletsahna, khatna sum, nina kiletsahna, athumna, thunei nopna, hiche cheng ho chu, hiche cheng ho chu kamangcha jiuve. Hiche ho hin nangho nanam sung u tunia abunga kakikhansah u ahi. Thunei nopna, thunei nopna, sum le pai, sum le pai, letnopna, letnopna, hiche ho thum hi kamanchah u ahi. Hiche patepna nachan u hi nangho dinga jong, nangho dinga joh a nakalbi u hijoi. Patepna umlouvin, koima thohhatna umlouvin, koima Pathen lung alheisah thei poi. Evangelist nu hung thei nailou ham? Sotsa jong um tauve. Asot tai ti hung i um dan u tam. Sot thim dan ta he na. An het chet chet. Sotsa jong um tauve ti. Adang ipi kahet diu va poimo um nalai am? Kahet nom u pipen chu ipi jeh a chulai mun a hung kihet nahi uvam ti chu ahin na. I het thim tau chu na. Ipi jeh a Pathen in chulai a hi vantil gilou ho, hiche thilha leng ho ahung hen ham ti chu i boina pen u ahin. Na galmi teu lama pang u leng, nangho hi kidoupi pouvinge. Kichepna kanei ding nahi bouve. Ajeh chu keima thaneina. Nangho douna kham ahipoi. Imacha nahi pouve. Ahin, hiche chu na Pathen uvin ahet jeh a kanop kadao va, nangho anga kineosah ta. Lai muna hi eihet uva, eikoi uva. Keiho jong kanop pouve, kanop kadao va, na Pathen in einsol pouve. Kaum nom pouve. Nangho koma kaum nom pouve. Keiho ding imacha nahi pouve. Kaum nom pouve, keiho ding imacha nahi pouve. Na Pathen in kanop kada kibang a eihen u ahi. Henge lai chu kahethem tauve, kahechen tauve, kipah e. Ka Pathen uvin chat theilou dinga, galbol theilou dinga, keiho dinga nahin u ahin, chulai chu kahet nom u, kahechen tauve, kipah e. Na Pathen uvin nangho ngailut asang e. Ajeh chu nangho sangin keihon kahe jo uve. Hiche lhepna ibola na Pathen un nachung uva lhunsah ding hi aphal ham? Keihon kahe uve. Ajeh chu achate nahiuve. Hiche lhepna ho hi, keiho kona lhepna ho hi, nangho dinga nakalbiu le cha nahinau, Pathen cha nahinau, naphotchet nau le, hiche keiho lhepna hi. Hiche keiho lhepna hi nangho dingin hahsatna nagel jiuvin. Hiche hahsatna natoh ho khu van muna nalallukhuh diu ahibouve. Hiche khu van muna nakisan diu. Na Pathen un anop jeh a, hiche laiya keihon kalhep u hi nangho chunga aphal ahibouve. Henge, kipah e, chu chu kahechen tauvin na. Kahe tauvin, neiseipeh uvin kahe tauve. Kahetna ban uva henge. Tua hi thil dang kadoh thei diu ham? Chu chu kahechen tauve. Kahechen tauvin, avel vel in iseipeh tauvin na. Kahethem thei tauve. Ihethem u talou ham na? Kahethem tauve lai kah chu na. Oh, henge, henge, chuchu keiho jong kha kihilnau thupi pen ahi na. Pathen a kitah tah a um ding. Pathen a kitah tah a i um a le, hiche Satan gal ho chu kijou ahi ti chu keiho jong kha kihilnau thupi pen khat ahi na. Nangho jong nei seipeh uvin, aphai kitah tah a um ho, Pathen dei banga um ho chunga Pathen phalna louvin keihon na kamoh toh thei pouve tiu ahi. Asohpa Job chunga jong chu Pathen in phalna eipeh jeh uva kabol thei u ahi. Phalna peh lou le ama chunga jong ima kabol thei lou diu ahi ti ahi. Ajeh chu Pathen chadih tah lungdih aput jeh a chu. Pathen in kajo lou diu ahet jeh a phal ahi bouve ti ahi. Na pan tahtah lou le hung boi ding ahi. Na manchah nei ho jong alhasam in, hansanna jong alhasam e, kithutohna jong alhasam e, ati hi, tutua Moreh lang boina sei hi. Tengnoupal dung Moreh dung chu manchah ho jong alhasam in, kilungkhatna le hansanna jong alhasam e, ati hi. Aboi tahtah hi naipoi. Hiche sanga khu khoh jo ding ahi. Na pan tahtah u ngai. Chalai keiho khopi sung la. Langdom man vang. Alunggel a tobang louva kinungle ji ta. Athangtom man vang hung kon jiuva, alunggel u tobang louva kinungle ji ahi bouve. Gam pumpi u vaipopa ajumna selguh ding pan ahal e. Ajeh chu vannoi in ama bou agot lai tah u ahi. Hiche vang ngah lou le, hiche sanga ho jo achunga lhung ding ahi. Sei ding khat aum e, enge hin sei u le. Athaneina, na gam pupau, athaneina jong keiman kape ahin, na Pathen u anom poi, nangho jong nachang tauvin, hia chu vannoiya nangho thu joh len jo ahitai ti ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Keiman. Na gamsung uva vaipopa thaneina kalahpeh a, nangho khut a kakoi ding ahi. Kana seisa ahi. Chubanga chu keiman kasei banga katong jinge. Tua jong na gamsung u nute ho lungthim khatcha sukha lou aumpoi. Ajeh chu leiset a mihing jouse nu a kona hung ahi. Ajeh chun nute lainatna atongkha ding. Chujeh chun vannoi in ahet ahi. Na gam pumpiu bou hile, na gam pupau in beitah a suhlhap ding jeh a chu, keiman kahet jeh a, vannoi chitin het dia kasosah ahi bouve. Nangho hinan ima nabol thei pouve. Keiman amaho khut tah a kakaidoh a, amaho jumna dia kasodoh ahi. Katoh ding aume. Che tange. Ihoi langa ipi natoh ding nanei ham kahet thei diu ham? Oh, na gam pumpi uva nisih in thil ka sosah jing e, ti. Nei sol tauvin che tange ti e. Tua chu i boina pen u chu ipi jeh a Pathen in hiche vantil gilou ho, ahilou le thilha leng iti ho chu ahung hen ham. Hiche lai a hi abang khat in ahou uve. Ahilou le thilha ma anga akun tauve ti ho a, ahekhel le hethem lou tampi na um jeh uva chu tunia Pathen Lhagao vin ipi jeh a amaho hi ka hen tom a, ipi jeh a laimun a kan sol ham ti chu kiphong ding le hechen dinga in sol, kan sol ding ahi, ati jeh a chu tuni lha hi amaho tah Pathen Lhagao vin akiphong dinga eiho ma anga ahin sol u ahin, tua chu ihet nom pen u chu ihet chen u hitalou ham na. Henge, henge. Akhuti le sol taute. Ojahpi chu ahithei le hung le ante chulanga. Evangelist nu. Kanoi a pa nang seinom anei. Koi pen ham. Keima ni sol dan kanoi a pa. Kanoi a pa nang seinom anei atin. Gam pumpi vaipo khat um ahin. Aban le hiche lai eiho chenna gamsung vaipo khat um ahin. Amin khal khal in phah da tange, hethem thei ba. Ajou le hiche, eiho kihilchenna um be ding ahi, oi pia ko na na. Tua hi gam pumpi alina gam som le gam sagi a vaipo pa kahi tin kei na che tange. Ati hi, tua hi nei sol uvin atin. Jesu mina kan sol doh diu ahi, oi pi. Jesu minin, Jesu minin ana che to. Jesus. Chi, achunga Pathen mina khut ikoi u jongle, athoh jou lou ahi chi. Chi, Jesu minin kan koi. Hallelujah. Hallelujah. Chi chu ahi. Suna hung chu Lhagao Theng dihtah ahin. Tua hi. Vantil gilou ho ahin sol jeh a chu Pathen mina ikoi u le, amahon athoh jou lou ahi. Jesu minin pot tau. Hallelujah. Jesu minin pot tau. Keima kahi tai. Chulai gam pupa iti diu ahite. Ipi ham nasei nom. Kanoi a pa na kihoupi nom. Kanoi a pa na kihoupi nom ve. Nang noi a na. Hoilai a pen. Kikupa. Nang hi ijat. Ha. Kanoi a pa. Ahung tai. Sei. Sol tan. Hin sol in. Hin sol tan. Hin sol tange. Kanoi a pa hin sol tange seinom anei ati. Hiche lai gam pupa anoi chan a pa hi. Thu hin pe in seinom kanei atin. Seisah u te ong Jesu minin. Jesu mina ipi naseinom ham hung lut no. Anoi a hung lut thei poi, ipi ti ham hung lut no, Jesu mina na hung lut ding bou chu. Jesu mina hung lut, hung lut ta. Hallelujah. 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 Ka hung tai. Ipi nasei nom ham sei u. Khatvei a, na mite ho, ka umna mun suse dinga ahung kon uvin. Khatvei asuse kon uva chu, akihetdoh thei nadiu va, keihon kana hung sol uva. Najah thei nauva, anoi a pa ahin, chulai gam pupa khatvei a kachenna mun suse dingin na mite ahung kon e ti ahi. Amasa chu kangaidam ahi atin. Hiche ahung kon u. Keima. jong kana nungsol a, kana ngaidam ahitai. Khatvei na kana ngaidam a, kana nungsol ahitai, ahet theina diu thil kabol a ti. Kachenna mun ho suse go in. Kachenna mun ho suse go in. Athil manchah ho choi uvin. Athil manchah ho choi uvin. Hiche ho. Hiche ho khu keiho dingin imacha ahipoi. Nangho chung uva jong tha kanei ve. Nangho chung uva jong tha kanei ve. Khatvei ahung kon uva chu na lengpau. Ka lengpau keiho chunga pa. Ka lengpau ve. Phalna eipe lou jeh a, khatvei a chu kana bol lou ve. Akhatvei na hung kon uva chu, ka chunga ka lengpan aphal lou jeh a ima kana bol lou ahi ati. Anivei na hung kon uvin. Hiche uva jong chu akihetdoh theina diuvin thil tampi kabol peh uvin. Anivei hung kon na uva jong akihetdoh theina diuvin thil tampi kabol uvin. Ahivangin akeng uva aum uvin. Ka umna mun uva keiho chenna, keiho thoma ding thil ahin bol uve. Ahivangin hung thotho uvin, ka chenna mun uva keiho thoma ding. Ka umna mun u, ka in mai u asuchim uve. Hiche jeh a chu. Hiche jeh a chu. Ka lunghang uva. Ka lunghang uva. Alamkai pau. Alamkai pau. Ami manchah pau. Ami manchah pau. Keihon. Keihon ahinna kalah u ahi. Abon uva jong. Abon uva jong. Kalah thei u ahi. Kalah thei u ahi. Ahivangin. Ahivangin. Keihon. Keihon. Ka lengpau vin aphal lou jeh a. Ama chung bou va. Ama chung bou va kalah u ahi. Masanga jong chu. Hiche masanga jong chu mi khat ahungin ka umna ho ahung suse gon. Athal uvin akisongin. Athal uvin akisongin. Eihin patep uve. Keiho dingin imacha ahipoi. Keiho dingin imacha ahipoi. Ka lengpau vin ahinna lah ding eiphal lou jeh a, akihetdoh theina dinga achunga melchihna kakoipeh uva, ahinna la louva kanungsol u ahi. Ka lengpau vin eiphal u ahile, namite ho kasuhmang gam ding ahi. Ka lengpau vin eiphal lou jeh a kabol thei lou u ahi. Lengpau chu Pathen ahen tum jeh a chu anoiya ho jong chu akham ahi. Ahitua aseipa chu melchihna chunga kakoipeh in ahinkho vang kala poi atipa vang chu hiche lai muna hung kitaosah in akenga hi meikah banga athitui long dehduh jing hi. Aga kap dan u hi amun chu na. Hiche chu keinin jong oipi toh advice kana bol uvin, hiti ho chu ibol uva eiho dinga phachom jong aumpoi kana tiu ahi. Ajeh chu amaho chu Pathen in chat thei lou dinga eihen tup piu ahitan na. Keima chi tange. Henge, hiche seiya chu hung dan ahi. Eisol tauvin. Oh, ina hetthem diu ahi. Abana koima hin sol tahih uvin ati. Oh, nangho chunga jong tha kanei thei u ahi, hiche tobang chu nahung bol uva le, atiu ahi. Hijeh chun abana koima hin sol tahih uvin. Hitobang kaumna mun ho suse ding chun ati ahi. Eisol tauvin. Che tang kate. Ka lengpau koma kaum sot thei pouve. Ka lengpau kakicha uve. Oh, amaho jong dan gah te anei u tina ahin na. Hiche chu seinom jeh a hung ahin, henge Jesu minin sol kit taute. Henge, henge kahethem tauve. Jesu min in na che kit to. Jesus, Jesu. Hallelujah. Jesu min a, Jesu min a. Kan, che khom te, che khom te, dalha khom te, che o, che o, che o, Jesu min a. Che o, che o, hahsa louvin Jesu min in. Jesu min in, Jesu. Keima kahi tai. Alengpa. Chulai, eiho gamsung lengpa ahi tai. Ihet them thei nau mo? Kimneo dil khat hin choi u. Tunin na galmi teuvin, hou dingin, hou ding helouvin eiholmo tauve ti. Eikou jing uve. Athil tum gin ho khu kathao nom in kakiveng lal kei jiuve ti. Ajeh chu? Hiche ami kouna ho keiho dinga thanopna pen ahi ti, thil asuh ging ho khu na. Thil alo ging ho khu ham. Oh. Hiche suh ging teng ule khun keiho dingin kathao nom val ji ahi ti. Ipi abol nau ham kiti, kilungdong kei a. Alo ging dot dot jiu chu na, ta ho. Ipi dinga chu alo le leu ham kiti, ajeh ihe kit tauve. Hiche khun lo ging teng ule keiho eikou nau ahi ti chu, eikouna lah uva kathao nopna pen ahi ti. La ho. Ala ho jong khu keiho kouna dinga sem u ahibouve ti. Oh. Apen jiu khu na la. Oh, cho khu. Cho khu an suh ging teng ule kahet lou kah un kana lhung man ji tauve ti. Ipi jeh a peng koi le le hi vam kiti. Keiho dinga? Thanopna sangpen ahi. Oh, acha, acha. Thumvei kana che man tauve. Gal sunga hi ong. Nati control jou lou. Ahivangin. Athilto ho kala uvin. Amaho langin kapang thei pouve. Athilto kilah u chu ase hi na. Sumpai atho chu. Atom tauve. Sumpai to chu atom tauve. Alhom tai. Sum le pai atoh ho jong alhom tai ti. Thase thim dan ahi ti. Ana tam ji a. Keiman kadonbut nau phat le. Amaho. Oh, ajeh chu keihon kapanpi lou jeh uvin athao ase in ima jong atoh nom be tapouve ti ve. Te, te, this. Athilto ho hoi thei. Ipi ipi atoh jiu ham. Sana jong atoh ta. Oh, sana jong atoh ve. Mot ho neh thei ho bou. Mot ho neh thei ho bou tapoi. Sum le pai bou tapoi. Anei agou uva. Anei agou uva. Eipanpi ho la. Eipanpi ho la. Atoh uve. Atoh uve. Athilto ho kakilah uvin. Amaho koma kache tapouve. Amaho koma kache tapouve. Oh. Khohpoi, khohpoi. Ajeh chu keihon kanop kada uva. Napathina. Na Pathen un. Nangho langa. Nangho langa. Pang dinga. Pang dinga. Eikoi oi tapouve. Eikoi oi tapouve. Hiche lai hi sei phat le ka nom leu jing ahi. Amai a aw su na ja lou thu hin na kap leu an seidoh ji hin. Ka nop ka dao kibanga keiho hi na Pathen uvin eihen uva nangho lang joh a pang dinga eikoi oi tapouve ti hi. Hia chu galmiten ipi ato uva hou vang uva pang thei talou u ahi. Tha kanei tapoi. Keiman tha kanei tapoi. Ajeh chu, na Pathen vantil in eingah jing e. Hallelujah. Chujeh chun, hiche gamsunga ka vaipohna a, ka vaipohna a, ka soh ho jong, ka soh ho jong khatcha keima thupeh louva, keima thupeh louva chon lou dinga thu kapehsa ahitai. Ahou ho jouse, alenpen pan anoiya ho jouse jong chat lou dinga thu apeh son kit ahitai. Chu jouse Pathen min eiho ngailutna jal a, Pathen natohna ngan ahi bouve, ti pa chu, hilai kah ho chu ihetthem nau chu na. Ihetthem lou uva le, hilai a khoipi abol uva thil aleng ho koma akon uva, tao uva, hou ham ti hi tampi um hi chu. Nagal u. Boina lai ding ahi. Ajeh chu, nangho lungkhat in nading naipouve. Nagal u, thip nailou ding ahi, lungkhat nahi thei naipouve ti. Kana seisa. Keiman kana seisa ahi. Nagal um diu jong. Nagal um diu jong kana seisa ahi. Nakilungkhat lou jong. Nakilungkhat lou jong keiman kana seisa ahi. Nakilungkhat u angai e. Chuteng le nagal u jong nangho khut a um ding ahi. Chu jouse hi kanop kadao kibanga na Pathen min eitohsah uva eiseisah u ahi ti ahi. Kathempu ho ajum gam tauve. Amite hon a-oimo tauve. Atahsan tapouve. Amaho kah a jong kitomona aumin, ajam jong aum tauve. Amite kichat jeh uva keiho kache lou phat uvin, amiten achung uva alung oilou u chu akichat jeh uvin, athempu ho ajam tauve. Keiho kache lou phat uvin, mipi ho kichatna in athempu ho ajam tauve. Ajam jong um dan ahi tauve. Henge. Ka kamchang tah uva kiphong dinga lai na Pathen min in sol u ahi ti ahi. Na gal u. Boina lai ni ahi. na kilungkhat thei nai pouvin, na gal u boi nalai ding ahi ti hi. I kilungkhat u ngai ahi. Pankhom ngai. Henge, keima che tange. Chesah diu tam. Henge. Nei sol tauvin keima che tange ti. Henge, henge na che thei te. Jesu minin kan sol tauve. Langa jo khun. Langa khun na. Oh, henge. Nomtah in na tou nalai u ti na. Hitabang gal lai hijongle phat mantam tah inei u hi, mana mantam ahi jeh chun, Pathen thu a kikhom ihiuvin. Hoijeh pia kona houlimna na ngai u te. Na jou le thakhat in kikhen go ti o. Henge. Kei ka ham got popo le, hoi, ama le le vin jong la ka hung ham kit thotho te hin tin. Pathen Lhagao Theng in houpi u phat le, ei jada ji in. Achu mihing lunggelna ngaitona kibang lou ahi jeh chun. Lhani le ngaitan kei hi hamsah mong mong hen ka lunghang a phat mong ka lah jeh a ka eu le le ji le. In pho le le. I sei nom, i sa nom atam in, i pohnat atam in. Ka kipah in, Pathen ka thangvah in. Tuni lha a hung jouse chun thil ahet khen tah ding ka tahsan in. Ajeh chu Dema thi ding, seisetna thi ding kihile, kithi ta mai thei ahin. Tun lha kichi chama, YouTube dunga kisei a, news dunga kisei vanga hethem lou atam in. April tarik 16 nia, May tarik 3 a gal kipan, April tarik 16 le May tarik 3 kikah chu, tu tabanga chu keini jong lunggim tah le genthei tah in asuhkhut chang hon ahi. Ana hong kipoh teng le, doi ho, kau ho, thil ho chu kiphong jiuva, kilih jiuva, acha chu dam jiuva, hiche chu live a YouTube ma kikoi a, i vet khom khom jeng u ahi. Ahile hiche jong chu live a kipeh vanga chu kimkhat chun, thilha ahi jeh uva, thilha anodoh u ahi, i kiti kit nalai ahi. Jesu Christa jong chu Beelzebul lengpa ahi, thilha lah a leng len ahi jeh a thilha anodoh ahi, ana tiu ahin Jesu jong chu. Hitabanga chu ka kipah e ti sanga hitabang comments ho chu kija kit nalai. Ahile la kot kikhah tup chan hang la thi di dimset ding. Ahia chu nup le da kibanga achut phat a neh tona chuti kop kop mo hin keini ka gim hanin. Hiche laitah a khoimol lengte, koi koi lengte thil ho imat laitah chu. Tu tabanga chu nilhah khat ahi chu ana jong hilou. Hatah chu hung molho a, nang koi thilha nem ta ka hal u le. Nei iangbol hih in, seinom nei a hung kahi ati chu. Nang thilha nahim, lhagao, ipi lhagao nahi, ipi nahung sei got ham taha, kati na, kahal hon le nei iangbol hin katho jou poi ta kipeh chu. Ale ipi ham nasei got chu kati u le, galpi um ding ahi ati. Anup le galpi um ding, anup le gal nom tata, nang hung kikum na ding mam ham kati kit na kahal kit hon le. Hethem thei pouvin ati, che tange, jing la kahung ding ahi ati. Ache tan. Ajing in ahung kit in pung 6 dan in kasei nom a me nei seisah na tin. Ei chun ipi ham chapang khat le ni, u le nao khat le ni, Thadou Kuki ti ho vel eiho chu mi boi te ven, i kinelna ho pou chu asei kai sen. Hiche chu gal ahi poi, na tho jao poi kati le. Hepi galpi um ding ahi, kiging uvin ati chu. Ei, nang thu kala hi ve, keihon gal kanei hi ve, koima cha cha toh gal um poi ta. Kahal kit hon le kidung peh vai peh kit ha a che kit ta, um thei kit talou, katho jou poi asai ati. Hung kit ajing ahi, hapta khat val jen chu kakiboi u chu. Keini jong ka accept thei lou, thu kaseisah nom lou, kahal le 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 che ji hung le le. Ale cha hi hapta khat na then a hi kagel um ta chu. O, hiche Satan jong hi ajeh khat um a hung ahin, ama kiletsah tah hung um, ipi jeh a hung um doh dei tai ta kahung kigel lhah hon phat na chu. Ipi thu a ipi jeh a koi jal a iti na hung ham. Nei noise u ham kati nalai hon le. Hing jing na Pathen u chun athilsem lah a vantil gilou kahin, keima eihin sol a thuguh seidoh dinga hung kahi ati chu. Ale koipen nahi ham vantil gilou lah kati le, hiche Manipur a lenpen pa Koubru pa kahi. E, mi sugenthei, mi lhem a nahung nang cha hina ta, kahal kit hon chu. Acha ni sugim hon hin kasei ding neiseisah te, hapta khat lhing ta chu cha chu. Kasei ding neiseisah hon in ati phat chu le, le hin sei in kati hon le. Tua hi galpi um ding ahin, Hiche gal bol dinga chu, Manipur a alenpen pan kei hi kilhaina gan toh sana a kilhaina ahung bol a, kalung ahung hol a. Gal kabol ding nei panpi ding ahi tia kakoma hung tao ahi. Ajeh chu kei ama dinga Pathen kahi e ati ta. Ahile gal chu itile kipan nang tile nai tai ati. Hichea chu nachanga napan dem koi toh nakipan dem katiu, kadoh le. Jing le thai le kakithopi ding pa hung ding ahi ati. Ahile ati jou a jing a thai a chu alot sivai ti pau chu hung. Ahile ama hung kit phat na chu ipi asei kit ham tile, Koupru pa hi translate in pao le in pansah hon in thupi uvin. Kei ati man sap pao le Kol pao bou thon. Ahile ipi thu um tam katiu le. India pumpia alenpen pan kei eiho ahin. Gal bol ding le Christian te hi ni ni sese a suhmang ding. Ni ni sunga na Pathen hounau in jong jan ni val kagolhah diu, kasuhmang diu ahi ati. Nangho hi ni ni bouseh a kasuhmang ding ahi ati le. Athusei hon chu achah kheh phat na ki-im thei lou ahitan. Hiche phat chun hilai veng haosapu kakou uvin, He pu hungin hitabang thu um tai katiuvin. Ahile na u nanao te jong phone bol in lang seipeh tan kigu tauvin ajeh chu na gal u hi len ding gangval ding ahi ati. Hiche phat na chu mihing chu um chu le isopi diu um ahin. Kanaopa pastor panna a chu phai langa chu phone kabol a. Kigu tauvin, kiveng tauvin, galpi um ding ahi kati le. Heu nasei chu katahsan in ahivanga tulai tah gal um ni chu ahithei hi. Hung um jongle keiho lang hin pha ponte ati. Hichu, vannoi leiset kichai dei tai phaidung ahung boi le akichai sa ahi ati. Boi gal kiti chu twipi jong hung len thei, ling jong hung kihot thei. Ipi gal ahi chat chu kihelou chu chu mang thei ahin ipi dinga vannoi leiset boi jongle nangho boi lou dinga nagel ham tin kanao hi kahoupin. Ahile, hoilang langa, ihet iloi le pai, umdan chu school lang hita ta, phai lang hita ta, Kangpokpi lang ta, Saikul lang hita ta. Ihet het chu phone ibol a le, einuisat chu. Noah kong sui dan a hibang in sah toh, phai lei cho toh, tukum gari kicho got in, tulai nel kakai lai ta, ila la mipi nan sem kinep am mo ta ve ta, phone that jong. Ka phone jouse chun kei chu Noah kong sui ba so, inuisat. Ajo jo na kei jong katahsan lou ta chu. Mi chu ja ka phone vang a chu kei jong katahsan te he, kati chu hichu kimu le kimu lou va, ipi ti le kihe lou va. Keini le keini jong chu kamin hon lou bou chu, kalung hon dong na. Ahivang a kipah tah khat chu, Satan ho sun a jan a kiman a, kama kiphonsa. Ahile Pathen lhagao, Satan lhagao akihet khen jeh a chu Pathen chun, hiche lai het khen theina jal a bou chu, kisem ahin, hilai mun jong anja ahi ti Pakai min in kasei doh nom. Hiche chun ipi asei tam ta hi ahile, na phone thei chang chang na phone tan koiman natahsan lou ding, hetsa ahi ti. Koiman natahsan lou ding. Na sopi ho jong na phone hong chun tahsan pontin, hiche va tou haosapu jong hin tahsan ponte ti chu ka haosapu chu asei. Hiche hi akhuti le, na nam lamkai ho kouvin lang hetsah tan adih, na nam sepai ho kigontup masat pi na ngai e ati. Ka khut hun a lan phatthei eiboh hon in. Keini taona chu Reverend Pastor ho koma chen lang. Ka nam diuva nasei nom nom sei in lang. Amaho kom khun kiphong in kati hon. Athilha jong chu kasol hon, Pathen lhagao chu kasol hon. Chen kati hon ahivang chun. Hiche point chu eipe in. Thuteka jong eipen. Abraham chu a insunga jong ngaicham kasemsah thei ahivangin Moria lhanga kakou e ati. Mosi jong chu aleitol a kakihoupi thei alupna jal khuna kaki ahivangin gampam a kakou ve. Hiti chun thu tampi hin eidonbut in avela seithei lou ding khop hin eihet o tan ahile. Hijeh chun aban ima kasei thei tapon. Asei bang bang chun ngailutna jal a aman asei sese chu hiti chun kasei son ji teng ule. Eikidem in, Chinkholam in Koupru pa hou dingin, ati na seiyuvin. Manipur a gal jong nang jeh a hung kondoh ahi, nang umlou hile chun gal umlou ding ahi atiuvin. Nang jeh in mi jouse, ka phone a khun message, Reverend Pastor ho message achap lha uvin, adang in vang ithot pon. Kajih lou beh, ka kam, word khat jong kajih naipon message. Kei mina message kijih mong mong ka koma hung lut khu 50 val in. Abang le nasam ho chung langa kan hih uvin alhai in pun ati, Chinkholam ati uvin. Abang le ni thum an ngol uvin, Chinkholam ati uvin. Abang le tui bel khum hih uvin, Chinkholam ati. Ata chu ka min a hi Maran, Maran hai ti su jeng uva ka min setna dia hol uvin. Tuma lam chun nungah chapang khat, kum 6 in a kona thou talou. Dang sit sit ahi tan. Hilai a an pulut uvin adalha uvin. Lha gup ka umpi in, hilai mun a hin dan ka nei in. Numei 20, pasal 20 ti tabang cheng ji ka hi uvin. Numei 30, pasal 20, 50 hi alhangpi in ka um jing uvin hiche chu. Hiche dan ka sem chu ipi ham tile, mitcho alibi vang uva chu hoilai ham khat chu achalou dimset ahi. Asin a sin ha, isei le sei si kibang in, ingaikhen u le kingaidam utin. Hiche ho jouse dinga chu ken dan ka sem in, numei room achom, pasal room achom, numei le pasal, pasal achom a kivop ding, numei achom a kivop ding, lunggel jong kiseito ding, taona prayer time na lai ta hi ka khen a ka um jiu, ka umsah ji le. Hiche chapang chun ka dan sem chu asukeh. Min jeh a ka kikoi khat, gollhang khat hi aboipi phat chun, boi, hiche le, ministry min se ding nang neo na min se ding, na che hon tan ta, ani hon a ka sol doh. Hiche pressure chu anei a che ahin, jan a dungin video an sem un. Pastor Onkhon a thu chu jeh a athot ahi. Gollhang chapang khat sunga ka lut jin thu ka sei ati le chun dih deh hin na. Akisei hin in Chinkholam lam sunga ka lut jin thu kan sei jin pastor ho ka kouvin adeh deh in Onkho vang ahung nom poi ti khon ajo jo an sem nei le. Akisei hin hitau chu kati, akinah lou ve ati. Ahi chu kei ka ham mong mong lou jeh chu mi ho hin Chinkholam a kiphong kha poi ti phat uva chu pasal pa kiti a ipi dinga Chinkholam nan ti ham ta kinah lou dan u ahi. Achu, a video chu hung viral le mi jouse hin lai mun a thusoh hi ajo ahi tai ati ve. Ala Koupuru pa chu banga tahsan lou chu ipi dan a Koupuru pa chu thu aseisah chu ti ngainom mai tara. Hijong chu lungdon um ta. A khonupi ho in phone uvin. Koupuru pa adem dem in Koupuru pa thusei atahsan in Koupuru pa min in video asem e ati uvin among chu anui li ka go uvin. Kei jong ka lung ahang hin ka vet chun ka nui nui nan ka lhi akai li uvin. Ka het hi chu chapang chu video tah beh hi kei koma mai. Chuchun kei jong video khat reply ka bol in, a video tah beh na diu le kei koma mi a lhemna bol thu a Bible a mi na khat uva, video chan cha khat bol uva sangkhol jong thum vei lang na khel uva. Hichu chu thilha mat dan ahi poi a. Na mat thei lou le ken na seipeh nange. Tukal Bible a mi kikhen ngai lou, Jesu min a na mat diu ahi. Hita hi a lungol thei chu, Bible a mi kikhen kho gu mam bou chu, lekha hin te. Na khat ngol tete diu, na khen ta hih uvin kati. Hiti chun ka donbut in. Ahi chu mi tampi hiche video ang chu boi a, kei jong in thot kit, ka vet le ka nui aja. A video tah beh tah jong ka nei hin, na dei le nan thot nge kati uvin. Amahon jong YouTube channel chu ala doh kit tauvin. Ka seilona pen chu Koupuru pa le Lord Shiva hou ding le amani noiya kun dinga Kuki nam mite thunun le vaihom dan a eigel chu ka puna in. Ka puna in kati pa chu ipi ham mi ahethem lou ho chu kicha thei ahi jeh a chu ka puna in kei chu ka boi deh poi. Ala ta chun, hijeh chun tu sun a Pathen in nilhah teng le Lhagao gilou ho ka manchah dan chu na vetsah vinge ati chu. Ta chu lhagao gilou ho chu thusei chu. Khut khat jong athoh jou lou bou chu, ahipou chun halbe le hung dinga hung kichom nalai di chu, asai ati di chu. Eiho hi Pathen cha ihiuvin, vantil ho hi eiho veng ho ahin. Hiche vantil ho khat jong chu avet ngam lou le, eiho chu ichan geiya senior itauva amani sanga chu. Satan ho chu inoi langpi uva tina in Pathen kathangvah e. Ihou thei jong hilou, ikichat dan dan chu tham thei jong hilou pi chu me. Nana mu jiuvin YouTube ma jong hung ve leu chun. Thil ho imat teng le agim dan dan a kha, aning kah kisei lou kang chalou. Ajou a laiya tahsan lou khat jam ati chung jam lut chu. Lan kisim a. Langa na kihou pet uva khat lhai mang tai ati chu na. Na ho khe lou a kijam. So yo tin la mat dam ni lou ra. Akidan dan chu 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 ka he. Laiya chu kisum di cha cha hu la lai hu di chu na ho masanga na. Ahivang a langa hu thu ahi ta. Hiche chu Satan natoh chu eiho ikichat ding pan mat ding chu me Satan hi. Tuna Reverend Pastor ho ahung ngam lou nau chu Satan chu akichat lou chu. Tulha na mu tau chu la. Jesu min in thamtang kipe ding hi chu me kichat ngai lou pi chu. Eiho noi lang pe a bou chu. Iti dan a nga chu iti hou diu ham na. Hia chu Pathen in thil phalou bol goi hon ja ahena. Gal sunga chat thei lou a lha jeh a tuna a ho ho a mite ho ima chat thei talou chu. Eiho Pathen a cha thei jeh a eiho hi cha thei u chu. Amen. Eiho Pathen chu atheng ahi jeh a itheng u chu. Eiho Pathen chu thil hetkhen theina dim ahi jeh a chu ihetkhen thei u chu kati. Tuna miching mithem kisa ho chun kum 5 kum 6 Bible kasim in kasim doh poi tiu chu. Tu chunga Meitei gal um ding hi Bible a kijih lou pi chu. Pathen in Lot sivan a kou purupa tarik hijat ni le kahen de ti kijih lou chu. Ahivanga Bible a ivet le Pathen in athilsem le a Satan jong aha ja chu. Mosi natop jong chu gul hi chu la. Job toh kihou ding le Job houpi dinga sol jong chu Satan hi chu la. Songchang jong kapensah de, songchang jong ka-eosah, sangan hamsah jong chu Pathen hi chu la. Elisha holoi heichang twi la khiluna, Elisha in mala kholu la hung kiletdoh chu. Hiche Pathen chu eiho Pathen hi chu la. Humpi ho hung sunga Daniel akiseluna chu val ngap lou a. Alona ji hetlou piuva. Hiche Pathen chu eiho Pathen hi chu la. Tunin hiche ho jouse chu Pathen thilsem akhutsoh ahi jeh a chu Pathen in anop nopna tah jong ajou langa chu galsat ding ahilou le, mi that ding ahilou le, natna hi vei jat chom chu abona hiche Satan ho chu ajah a natoh thei. Hia chu tunin adang chu example ding khat jong le, khamen lo kihal ding ahin, ni thum masang hin ahungin, janin. Ni thum jou teng le, khamen lo langa, Aigijang langa hi, na galmi teu kon ding ahin, ni thum bou kivat tai. Hichea chu naho mi, mi li hi thi ding ahin, taona nei uvin e. Hiche long li chu na tao uva le, na Pathen u kalung alhai le kahuhdoh thei e. Na Pathen loupi kiphonna dinga ata. Amun amun a chulai a mi 20 30 kai uva, hilai a mo lai tao, leitol a mo, insung a mo katao chu. Ni thum jou a gal ahung um a chu, report akimu a chu, adang kahet lou hilou vang kahe hin. Keiho het dan chu mi li kisukha khat cha thi lou. Achalpang a meichang um loi, khat pa chu pumpi na jep dia, chomkhat thi a chu hung thoudoh kit a meithal a kilah kit a pang kit a thi. Hichea galhang khat, galkap khat chu janin ajinu athin lai a ahung jan gih uvin kadong uvin ahile. Thil umdan chu kahet lou um le vang kahepon, mi li vang kakisukha uvin kathi pouve ati chu. Hichea hi na galmi teu na phone dingin gal kikap lai tah le. Meichang gin na ngai diu, ka natoh ka ngaisah ding ahi ve tin. Hei, kiphalam pumpum chun video call ka bol kit uvin gal kap ho chu sunin la hin ka tou uvin ka houpi uva le. Meichang ol kap tau, meichang ol kap tau, kitin akisen uvin. A meichang u 100 a kap doh uva ahile, athi chu mi 300 val de. Hiche chu keiho natoh hi dei tai ti ta. A lhagao ka lah doh uva le amo le amo kithat to thei ahi ti chu. Na Pathen uvin nangho langa natong dinga ka bol thei sun u, ijah nau ahi, ijah diu ahi ti chu thilse bol dinga. Pathen lhagao dih jong, lhagao dih lou, anung numin ajang thei ahi ti chu. Hichu ho bang chu pet a um e video jong bon a um ahi na, net umlou kiso thei lou hin. Asei bang bang chun i vet le, mithi chu jan khovah ken ambulance som in ka lhoh uvin Meitei ni kihouna khun ahi, anu khun a. Ambulance som in ka lhoh uvin kal jong ka jang kit uvin, hun bang ngam tare ati chu. Athiu chu kikipah ahipon ni thum masanga Pathen in ana sei pa chu. Eina hetsah pau chu, aguilhun chu na, ajou khat jong um kha nailou ahi. Hiti chu ana hi in, sungnu lang thu jong asei kit in, thisan lon ka ngai ngam poi tauvin atin. Hiche nilhah chu mi li ka tao ahi. Pu Hemlal toh, kei toh, Pu toh, koi kai vam. Tarik 26 ni jan ahin. Ni li bou phat ka pe tauvin ati chun. Ka pumin touna chunga keiho sese chu mi li ham mi nga ham chu ka tauvin. Ka tao lai chun i phoh tauvin. Nam sepai pan. Ka chapang ho kipui in katin ka che ding tai, ka nam mite thisan lon ka ngai ngam poi ka che ding ahi atin. Che hih in atin akham in. Ka tao chai u chun na taonau ka sang tai. Nangho long le amaho long ka lheh le ti ta. Thisan long ding, nangho thisan long ding sese chu amaho thisan a ka khel ding ahi. Ajing jingkah pung 6 ma hunga chu ipi sem, haosate leitol a thilong tampi um ding ahi. Akhomin chu asei lou na, haosate in mai khat a thilong tampi. Ajeh chu nangho haosate na na kisel diu, amon na hung tha diu chu, amaho jo lai mana chu mi um ama tiva haosate an chu an dal soh kei diu, hilai mai a chu thilong chat lha diu ding ahi. Hitia chu asei chu agal kipan nailou jeh a chu nang koma hung kisei thei lou, khat koma hung kisei thei lou, vang chu video chu kikap jiji hi chu. Ahi chu tah a chu taona kimanga Pakai ka nom poi ti chu. Langching mihing hi khat jong hing louva ka atlih sah ding ahi ati. Amo, anam lamkai ti dam, galmi teu hi. Ahi chu phat na chu adang dang sanga chu alangching phone dinga chu kangol lai ta. Kasei in. Gal ahung kichai chai le Langching te aeroplane khat ichohpeh lou le kanop lou de kati. Chulai in a hi jan thum jan li mipi ahung kikaidoh tokah chu imu lou a chulai hi kaha khu va. Kati bep le kachan bep kapha hi. Ahi chu alhan chu kathangtom a le kei jong kathangtom a kapan u ahi. Nilhah chu ipi sem. Tujan hi achai nai tai tin. Jan 12 pung 1 chan in Doctor Hegin hin Pu Jalman ahin, he Pu PS ahin, chule ahung akikhom koi koi ham chun ka phone cheh kakimat uvin kakap khu va ke. Phone kabol uvin. Hung doh tauvin, kiging tauvin. Iti di tam, pang tauvin, iti le. I phone chu athat uvin koima chan ihou lhum poi. A phone kitha tin chule dih bilai adap in na kisa, kikap ji ji. I phone kit akithat kit ji. Hajou chun, hitia kaum phat chun ipi asem jingkah chun. Meijun, ipi ta adap na. Meibol a hi, phalbi lai tabang a hi, meibol chu adap hi ding. Hiche a chu amaho hi, api ham, atiu sa, adip cha, asa, sa val a boi umlou dingin. Amaho hi meibol a, meijun a, adap lhanga kapuidoh diu. Akengkah dung a luvum dung a meichang guju bang tin khat chacha thi lou the. Kakipah behseh jingkah pung khat kakichom la chun kei chu ngol kabang in. Pakai na natoh nin musah tin kakap uvin. Oi le pu khat ka chuti kipah. Hepa nasei cha tahtah hi ding ahi ti chu kakinem tauvin. Hijeh chun akikap to dan chu jan ahung kithopdoh tokah chun mu jong kaimu pouvin. Ahivangin houpi ding koima cha um tapon koima cha toh kakihou tapouvin. Nikhat nin, nam sepai ho UK te ahung uvin. Hiche lai chun sungnu lang thu kaseina ahin. Langching a Pathen in amite meibol vat lhangin kapuidoh e atin doh ding khat vem le o kati le. Hila chun Langching nungah chapang ni ana jao lhonin. A phone ana la don hen o vetang chi chi ati lhonin. Hu, aum jouse chu kamitlhi uvin ichup uvin kakipah behseh. Asei chu atahtah hi kahetdoh phat chun kakipah behseh. Amo seisei hilou dan hi. Meibol in dap kasa uvin, meibol chun i umpi uve ti chu. Ahouin chung uva vantil ho tampi kakoi e ti chu. Ahile janni Hoichong pasal ahung chun, meiti nabol in akikah chun asi tampi aume ati. Hichu chu igel le chun, ahung lhun jou a asei hile chun, jou le mi kisei pha ihi diu hin, alhun masanga asei hi chu. Ahi chu tah tah chu taona kimanga amaho chu kaseipi kit na, Hoichong koma chun najipa phone in nang seipin. Meichang tampi leng ding akhah lou diu ahi. Lung le, imitlhi u alheh ahitai Pakai in kicha hih uvin kati le aman apasal chu ana seipin. Mipi kan hoidan a nukhahpi ning kahung le song khat kakilho lhun kalhu tai ti chu la. Khatvei ni jingkah chu hung sei. Kalhu tai nei le, mi khat hiti khun ina doi in. Eiho lang hon akap phat chun a-op in. Chuchun kahung kithou den, ikap li tamtah kakimai le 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 imacha kati hi ati. Kicha behseh chu amang thauvin. A testimony ahung sei ta chu la. Pathen kathangvah dan chu. Itaonau ngoh ahipoi, keiho taona sese kati poi. Kuki nampi itaonau Pathen eisanpeh uva. Pakai in eivilnau chu dem thei ahipoi kati chu. Kei Chinkholam chu neidem tang tho lou ti chu na. Hiche Chinkholam kha hoi momo toh, avai cha cha toh. Hiche mitchol vai ho e sop nu imacha hilou ti tang o akhoh poi kakipah e. Pathen in akamchanga eivilna chu dem hih in kati chu. Hia chu tuna Pathen in last warning hung bol khau. Kei ilai ministry suhmang na dingin Reverend khat in call abol in ministry suhmang na ding hin, meeting akouvin. Pathen in, amaho lah a mi khat ahoulimpi in, ama chu anop lou phat in, suhmang na ding aban asei tapoi ti. Koi hi jong kahet nailou tai. Ahivang chu hi teitei ding hi chu, um teitei ding hi chu. Hiti tabanga dem hong chu abona Pathen lhagao chu eiseipeh u chu. Sunu langa duty post dunga, nupi ho chapang ho toh uvin Chinkholam lhagao hung e, Kopru pa hung e tin atoh toh uvin tuni lha vantil kasol ding. Amit tah uva mu diu chu kidang an sah diu, nan phone diu ahi ati chu. Ahile nilhah an kani achai uva hi. Keiho hin call hi kangau ta chu, iti le sol deu katiu le, jan langa call hung ta chu, va an ha call dan dan u chu. Va a um e, asi hung kitol e, he nu ipi ti ham, he pu iti ham ta, in chuti doh. Kaseipeh nom lou chu kalunghang. Amin, chu banga idem uva, ipi hung chu kisei dam. Nangho that gam da hung he kiti la kalunghang. Ilungthim set phat um a chu, na ilungthim set chu. Nangho that chai dinga kan sol e kiti di di le iti te ma fu di dan la. Ka umpi nauve, ka vil nauve. Melchihna namu le chu bangin na thao nom e kidang nasa uvin. Hilanga ka o hi ipi dinga na dem ham ati ta. Ahivanga melchihna mu chai chai sa dem ngai ngai a dem kit tho tho. Achi chi, Koupuru ho. Houbung sunga hiti ding ta lekha kho pui. Hijongle, tunin atahsan khat le ni jal a Pakai in i gam u akhoh a, i nam u akhoh a, ei venbit u hi nang jal ahin Pathen ka thangvah e. Tunin, nuijat umtah ministry le nuijat umtah Pathen lhacha hina jal a, kei mina na kidem nau le na kiseiset nau le Pathen taitom nam kha le Pathen min ngaidam kan thum in. Tuna kichol lou hela Jesu leiya hunga adem ho chu leng ho, chung thutan ho chu leng ho, lekha them ho, miching mithem ho ngen uvin Jesu tahsan lou ho chu tuni chan in. Lou java kelngoi ching ho chun atahsan uvin. Amahon vang Pathen ahi ti ahe uvin. Bong bu lhem ho, bong vah hon jong atahsan uvin, ahivang miching mithem hon atahsan pon. Kidang lou ahi. Tuna Pakai in akamchang a eivil nau jong, miching mithem ho dingin het ahahsan, theologian ho dingin jong han koimacha oimo pou te. Ajeh chu, ama ahet lou jeh a chu adem ahin, mi molpin ABC helou nu le helou pa, einin ihet chil jeh a chu Pathen ithangvah e. Hia chu tunia asei sei u, lhagao po Koupuru pa Lord Shiva ahou tai ti tiu chu, ihou lou dan dan u chu, ajou a lunggel jouse isei doh asah u chu namu uva nathao nom lou. Amo phatmo na ngen a kisei chu. Na lhagao huhhing e na Pathen u kahe ti lou hel hi chu. Athilbol u, nei hung kap uvin, nei hung that uvin, ajong chu mi ni bolchah le meta kino chu. Amo natoh hi chu. Hia chu tunin, kagel toh chan le mihing gam a chun, ahahsa ji tho in na. Mi jouse hilchen di jong ahahsa in. Chule mi jouse min pat ding anom poi in. Ama ja video sem thu kan sei le, Pastor pa min kan pat na hin, kaja in ka respect in, tuni chan in ama douna le demna jong thu kasei kha pon. Aman eidemna le Pathen demnan video na chan hin sem jongle, phula ding Pathen amin kin vang. Imachan kagel deh pon la min kan pan khan jong chu kipalna nei pou tin Pathen min in. Hiche chu nana mu soh kei jeh uva chu asem koi ham nati ding uva chu kan seidoh thu ahin. Tuni lha hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kasei in Pathen kathangvah in. Hiche chu namit tah a namu e tan, koima chan ihou pouvin. Tah jong itahsan pouvin. Akicha mi thum amin khat ahung jam tan mi chu akisih hon e tiuvin. Hiche chu hinalai ahi ana. Bol thu le acting le kisem thu umlou. Imit tah a imu chu. Pathen ingailut nau, eivil nau, kicheh tah ahi ti avel in kan seidoh nom in. Oi Pu Thanglal jong ahin sei tan. Kei le oi Pu Thanglin sei hin kabol thei hon um pon. Tun jong min hi mi 100 lang lhing hin amin ahung kipe tan. Ichate inaoteu counseling poimo um a. La huhhingna ngaicha um le lai hapta seh a. Tah a kibol le asagi ham aget veina lam ahitan gal sunga. Abang le mi 300 400 ti ahin na. Hiche a chu counseling kibol jing ahin. Icha inaoteu counseling a najaosah nom ahile lai reception a hi min nahung pe diu, a phone number nahung pe diu. Aphat lhin ni teng le hung kikol a, hiche a chu chate chu counseling kibol ahin. Hichun nute pate hung taona mankhom nom, ahilou le PM jongle hung jing u hitin ibonchauvin taokhom jing utin, tuna nei taopi bang bang uvin, khonung chan jong nin taopi jing un ti chu Pakai mina kan seidoh hihen lang, ibonchan la sakhom utin. La khat lunglut tah in sakhom utin, ibonchan taokhomna nei utin, hichu sun nilhum in Pathen in eihoupi uvin. Tuni lha a Satan ho ikeng tah noiva ihung koipi uva, ichut pha diuva neocha khat ahen namu chu na. O Pathen thangvah ute. Satan sanga lenjo ahiuve ti chu iphachen tauvin. Ibonchan la sakhom utin, taokhom utin, taochaina chu keiman hin nei inge kating. Mailam a jong isei banga ibol thei sunsun u, lhagao mangman dingin hagu ni kigu ute. Hilai muna Koupuru le Lord Shiva ahouve tiu hi kipah ding ahi, thilha te sei tapou te ti chu Pakai mina kan tipnau ahi. Nungah hon la phat in sap uvin lang. Chonse kilhat tai. Kei amangsa eiholdoh tai. Mitchon tun kamu tai. Hichun kigin ji eihile. Tun kei eilhamon tai. Hi lungset chu eimusah tai. Katahsan phat phat chun. Gimhesohna a kon keima. Tun sohcha kahitai. Hitichun eihin puihoi le. Tun jong in eilhut ding. Hia chun kum sang som sang ja. A chun kum sang som sang. Ni banga em jing ding. Tonsot a kipa la sa ding. Vahchoi jin lhandampu. Chomcha nangma kahin houkhom nauva, sunglam polam a isuboi theite toh neichom khan uvin. Nangman natep bang bangin tuni jan tengle vantil gilou kajah ho chu kiche hih uvin. Nanoiva hi kahen ahi ti chu vetsahna hin, natahsan chate neivetsah uvin kakipah uve. Keiho gel hin mihing lunggel, thilsem jouse hi abona panna um cheh a kasem ahi natin. Tunin jong Satan Diabol gilou ho, nahen tuma galbol gu ho, nangin nakancha galbol theilouva nakoina chunga kipa thu kasei uve. Tahsan chaten kakeng kanoiva chutphasa hi vetsahna le, kathunoiva me ti vetsahna, kanoiva nankoi a, alunggel hoilou ho, adihlou ho, aphatmona tohgon ho, akamchang tah nankiphondohsah jeh in kakipah uve. Loupina hung changin lang, tuni janin hicheho jouse hetkhen theina kanei tah jeh uvin, mi tampi jong alungna vah tante, kakipah uve Pakai. Boina lhagao hilou, lungnoh lungjinna lhagao hilou, hetkhen theina le chamna le kipana lhagao Pathen nang kanei uve. Hijeh chun nangma kam bembem in kahin thangvah thei uve. Ahung jouse phattheiboh in nang tahsa lhagao in vangboh in lang. Tujan chomcha nang kavahchoi nau le nathil loupi natoh ho neimusahna chunguva kipa thu kasei uve. Mailam a napuihoina ngaichan, ijakai nathu thu dingin thangvahna khut nakilhan in, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Mipi jouse mangthah ute, atou thei thei jong tou nalai uvin tin khopoi. Chateu min ati chu eiho min joh jeh utin. Adeh in nu le pa te ho jong pengthah lou. Hichun tuni lha in jih thei hijongleu hen, jing lang leu jih thei hih in. Imin u kijih phat lou le chun, alou thei louva, phone kibol ding a chu, counseling a chu, ijao thei ding jeh uva chu, kisei hi e. Chukit le, houbung in, camp crusade ibol le, phat sot tah tah lon in, sum le pai tamtah iseng a, hitia chu crusade kibol a, counseling kibol ahi in, tunin chulai mun a hi, phat seh tabang a Pathen in ingansei nau, lhagao